öelda niimoodi, et ega käpi kännust kaugele kuku. Sest mõlemad ansamblid on seotud eelneva ansambliga ja teie ette astumas siis ansambel Andur. Kui Roosa öökull ja Pilskil otsustasid laguneda, sealt siis moodustati uus. Ja algusajal rõhuti peamiselt absurdile ja üritati pidevalt igas suunas kombata hea maitse piire. Astudes neist tavaliselt hea meelega ka üle, siis paari aastat arengu käigus hakkas ansambel Andori stiil võtma kindlamaid mõõtmeid. Pärast kahte omal käel valminud välja antud plaati teie kangelased ja asfaldi lapsed pakkus ansambel Andur Ami Väike Tallinna plaadifirma Sex Sound ja nende Eesti televisiooni hoones asuva stuudios lindistaski ansambel Andur oma kaks järgmist albumit. Tuleb peale, mis ilmus 2005 oktoobris ja topelt Vikerdar 2007. Mõlemad albumid leidsid hea vastukoja nii muusikakriitikult kui fännidelt. Järgmist plaati hakkas Andur lindistama 2007. aastal ja juba omal jõud. Paide lähedal Kordikülas asuvas vanas Vilja Kuivatis neid tehti Paides Karendade Kirsside kodus ning ka bändi uues proovirumis Paide kesklinnas pärast poolteist aastat kestnud töö ilmus 2009. aasta aprillis ansambel Anduri viies album Kiletron. Nagu me tahaks saada, siis plaadi taas välja Sex Sound ja Kiletron sai Eesti muusikapressilt taas ohtral positiivset vastukoja. Tõusti ka Raadio 2 plaadimüügi edetabelis lausa kolmandale kohale. Ansambel Andur on pakkunud kõvasti üle 100 kontserdi, enamikus muidugi kodumaal kui ka on käinud Soomes. Lätis sehis kõik bändi liikmed elavad juba mitu aastat Tallinnas, toimub bändi tegevus nädalavahetused siia neid Paides. Ja ansambel Andur ratsutab ka täna teie ees sinna, kui nad ise mainivad vastu uutele väljakutsetele. Ja teie ees on siis täna üles astumas trummidel Madis Kirs. Mina kõik ei ole mainitud Mihkel Kirs. Gitar, klahvilid, Kert Pajuväli. Ja bassvokaal, gitarrid, klahvilid, Madis Aesma. Võib öelda, et edukalt on osaletud ka konkursil Eesti Laul. Ja 2013. aastal oli bänd Eesti muusikaauhindade nominent. Ikka peab veel rääkima, sest Annabelis saa veel praegus asju päris paika. Madis, ütle midagi ilusat, millega täna rõõmustate neid. Mängime tervist kõigevalt. Suure tähetid on nii palju see tulnud ja muidugi väga raske on millegagi seda eelmist kontserti ületada, nii et me ei hakkagi seda üldse üritama, nii et me teeme midagi enda lugudest. Aga kui siin enne Pilskil ajal oli juttu sellest, et Pilskil sündis, või Pilskil lõppes või Andur algas siis sellest, et Pilskil läks laiali, siis tegelikult ka meie enda, minu ja Aju ansambel Roosa Öökull läks tegelikult ainult sellepärast laiali, et Pilskil oli nii hea. No nii, selline jutt siis Madise poolt. Pikk jutt, jälgi meegi jutt. Aga ma võin öelda, et täna ühineb nendega veel siin ka, nagu te näete, vaikselt üks mees, kellel on saksofon ja nii edasi. Aga nad tulevad juba hetke pärast hiljem. Esimesena siis on teie ees ikkagi see põhiline koosseis, siis Madis Aesma, Madis Kirs, Mihkel Kirs ja Kert Pajuväli. Ansambel Andur! Suur tänu! Nii, hetke pärast peaks olema
kõik viimased tehnilised viperused lahendatud ja siis me saame alustada. Aga ma teeks kuidagi veel teie kõige lahke loal suure aplausi ja saab selle paradus. Seda ikka annab. Ütlesin, teeks ettepaneku, et kui kunagi tuleb järgmine Paide Rock, siis nii-öelda lõpulool, mida kõik ansamblid koos esitavad, võiks olla ära mõelda, kus läheb. Hakkame üldse kohta, ära vaja märkuse teha, mul on raske pea aamud, ei taha seda näha. Siis tere ka jälle. Paradoks seda oma 90 mega hinti vaikust ei teinud, siis me teeme seda ise nende eest. Let's
Suur tänu! Järgmisena üks Tari Suus lugu, mille tegime alles sel kevadel. Kuigi me oleme juba väga vana bänd, juba 12 aastat oleme tegutsenud, siis meil aegelt sünnivad kõikegi mingisugused uued lood. On vedanud. On vedanud. Selle loo nimi on Sa lendad taas. Ära see Antori teema, Antori 4.
selle loo me tegime aastal 2002 ja lindistasime just aastal 2003 ja juba siis mängis selles loos Teed meil trompetit ja selle loo me Asfaldi lapsed. Ja selle loo me tegime siis samas selle maja Valgeldis asuvas stuudios. Ja et see viib meid kõiki mõned aastat tagasi, kui me olime veel sellised okeid. Soy la misma.
selle plaadi nimi, mis tuli välja aastal 2012, oli Kõverad. Ja selle loo nimi, mis siis kohe tuleb, on Ookeride aeg. Ei mingi termeid täna. Thank you.
järgmise loole me saime tehtud ka ühel video 2 aastat tagasi siin samas Paides. See võib olla üks väheseid muusikavideosid, mis on Paides filmitud ja päris kindlasti on see ainuke muusikavideo, mis on üldse läbi aegade mingi muusikavideote edetabeli võitnud. Ja selle muusikavideoga filmimisest pole veel meenud kõige eredamalt järgmine hetk, kui siin samas, kus on need Hrussovkad, siin Pärnu maantel see esimene maja peale seda keeruga olnud kollaspaja, seal on, nagu kõik teevad, seal maja kõrgis on tuledele redel. Ja siis öösel, kui me filmisime, siis üks mingisugune kaader nägi ette seda, et ma pidin ronima mingis kohutavas kostüümis, ma olen seda redelit üles, mida ma ka tegin, kui see redel oli väga roostas. Ja arvake ära, kas mingil hetkel, kui ma seal kõõlusin kolmandal korrusel, kelle juhus kaks, kas kolmandal korrusel tuli mingi muid akumpele või jaa? Jaa, tuli küll. Fantastiline. See oli see enda vanaema naaber. Ja minu vanaema üle-ülemine naaber. Nüüd käin ringi zombina. We'll be right back.
ka enda kodulinnas on alati kõige vastutus, et rohkem täis esinemine. Ennes.